Hello everyone, happy Sunday sa tanan. So for today's video kay akong gipakita ninyo nga naami karon diri sa Kanlahing Peak ug makita ni diri sa Nugas, located sa Bukiran sa Alcoy diri sa southern part province of Cebu. To be honest guys, nag-expect jud ko nga nig-ari na mo diri no kay mingaw kaayo, pero ang realidad di ay pag-abot na mo sus pagkadaghan ng tao nakita ninyo sila sad nagpaabot na makita ang sea of clouds. So based on my observation, mo ding gitawag siya og sea of clouds kay samtang maghinangat ang pagsilang sa adlaw, makita nato ang gabon sa panganod na mutabon sa tibuok Bukiran sa Nugas. As you can see, overlooking kay siya tan-aw no, kay ang gabon sa panganod mura siya og dagat nga ni puro magikan diri sa peak nga among gitungtungan karon. So overall maong gitawag siyang sea of clouds sa mga tao ug mga nakakita sa talan-awon diri sa Kanlahing Peak, Nugas, Alcoy, Cebu. Para sa kasayuran sa tanan, nigikan mi sa amoa mga 3 AM ug naabot mi diri mga 4 AM na kapi, ngit-ngit pa. Mas ma-appreciate man gud ninyo ang view kung ma-witness ninyo ang ngit-ngit nga palibot hangtod mo hinay-hinay og silang ang adlaw gikan sa panganod. So mao na siya guys, og unta sa katong mga wala pa kaadto pwede ra gid mo visit diri para sad maka-experience mo og maka-witness kung unsa kanindot ang talan-awon dinhing dapita. By the way, gentle reminder di ay sa kadtong mga nagplano na nga mo visit diri na gusto magmotor o magsakyanan, careful lang gid mo sa inyong pag-drive since dili mo familiar sa karsada kay ang agianan ra ba kay medyo angat, daghang likuonon og daghang padulhog. So mo na nga dapat magamping gid mo sa karsada para maabot ug mauli mo sa inyohang safe. Mo to guys, good luck sa inyong mga umaabot nga mga travel adventure ug unta usa ni sa inyong mga nasa inyong bucket list nga bisitahon no, kay worth it biya siya maski layo, pero overall kalinga biya siya kung buot lang jud huna-hunaon. So diri na lang ko kutob guys, thanks for watching and God bless. Start and begin planning to make your day memorable. Have a nice day everyone. May God bless you all. Bye bye. Mamwa chup chup.